Nhlekani nakambe kumbe ri perile swi ya ku mi ni wacha mi ri kwini. Mina hi mina Rivalani Jonathan Ngomane mutsari wa tibuku ta Xitsonga na muhlohloteri ka vutsari bya nkhuluko kumbe rhyme. Namuntlha ni chuze ku ni vulavula hi vuphato bya lyric lebyi byi katsaka na rhyme a xikarhi. Namuntlha ni rhandza ku vulavula last week ni vulavule hi beef na origin ya beef namuntlha ni rhandza ku vulavula hi ti-benefit ta beef na matsalelo lamanene ma beef. Beef ko va risimu leri ri attack-aku kumbe ku disrespect-a nqambi yin'wani so ku na matsalelo ya risimu ra beef loko i tsala instrumental i fane u tikisa ku swi tikomba ku track leyiwani yi na gimmick ya serious leyi nga ta endla ku varhandzi na vaseketeri va vunanga bya beef va ri tsakela. Lyrical content yi fane yi va yi ri more attacking yi tlhela yi va more personal swi tikomba ku ti-lyrics leti u nga ti tsala i ti kongomisa ka munhu wo karhi ende u fane u tlhela u va aggressive loko u kha u tsala lyrical content yaleyo because i beef a ni ri and i fane va more personal lero i fane i research-a hi munhu yaloye i lava ku n'wi beef-a swihundla swa yena ya at least i swi unpack-a ka track yaleyo because mhaka yikulu ka beef loko yo ka yi nga vi personal varhandzi na vaseketeri va vunanga bya beef a va nge yi tsakeli because yi ta va yi ri meaningless yi ta va yi nga vuli nchumu ka vona. Okay a hi vulavuleni hi ti-benefit ta beef a hi nge u tsarile beef yi ve successful u benefit-a yini hikuva u beef-a nqambi kuloni. Xo sungula loko u beef-a nqambi u gain exposure wa duma loko ri ka u nga dumangi i ri xinqambani i vhela i tekeriwa nhlokweni because vanhu va rhandza ku lava ku tiva ku kasi i mani xinqamba xexi xi attack-aku nqambi yo duma va sungula ku landzelela ende loko ku ri ku lyrical content ya wena a yi ri powerful like i tirhise ngopfu tilayini leti ti nga na ti-rhyme swa ku pfuna sweswo ku loko i beef-a beef yi tsakisa ni te exposure xa vumbirhi publicity obvious loko i beef-a swi tsakisa i ta va i ri ka public domain like i ta va i kha i phula stand everybody i ta vulavula hi wena xo hetelela beef yi pfuna ka ti-record sales wa xavisa loko u beef-e kahle loko u beef-a swi tlakusa vito ra wena vanhu va rhandza music wa wena va xava va lava ku twa ku xiyisa xexi xi ngo beef-a so i munhu wa njhani handle ka track ya beef ti-track letin'wana ti nga va ti sound-a kahle na. Okay a ku ri mina Jonathan wa Madlayisani aka Mr Little Bit Taller a hi hlanganeni siku rin'wana kumbe nkarhi wun'wana loko hi tlhantlha tlhelo rin'wana ra beef kumbe ra vutlhokovetseri inkomu.